Bonjour, je suis Jean-François Vachon, auteur et dessinateur de la BD Jimmy Tornado. Et voici mon copain, l'auteur Jimmy Tornado. Et on voulait vous remercier d'être venu nous voir au kiosque de Modus pour la séance des dédicaces. Nous sommes très heureux, il fait beau. Et puis on espère vous revoir très bientôt. À très bientôt, oui, c'est sûr.